Qala al-mu'allif rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Ing sakabeh sifat kapangeranan, Ar-Rahmani tur kang maparin nikmat ageng ya Allah ing dalam dunia, Ar-Rahimi tur kang maparin nikmat cilik Allah ing dalam akhirat balaka. Ngawitan ngaji ingsun ing ikilah iki kitab Kifayatul Awam, kalawan nyuwun pitulung lan ngalap berkah ing jenengan kalawan jenengan Allah. Nah, alhamdu utawi jinis puji kang papat iku lillahi tertangtu kadoe Allah. Al-munfaridi kang ijen bil ijadi kalawan ngono aken. Dina ieu kitab musannif akan menjelaskan tentang pan ilmu tauhid yang dikarang oleh Syekh Ibrahim Al-Baijuri. Pannya itu pan ilmu tauhid kitab Kifayatul Awam, yang dimana pan tauhid ini adalah berbicara tentang ilmu akidah. Walaupun seseorang hafal hadis banyak, hafal Quran, tapi kalau akidahnya menyimpang daripada akidah yang sebenarnya, maka dinamakan kufur. Dalam kesempatan ini insyaallah musannif akan menjelaskan tentang akidah yang 50 akidah. Namun sebelum pembahasan mendalam, maka perlu diketahui oleh para santri sekalian, kita harus membahas dulu lafaz bismillah. Sekelumit, disebabkan yang dikaji ini adalah pan ilmu tauhid, maka pembahasan atau surahan bismillah itu harus sesuai dengan ilmu tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Ba yang ada pada lafaz bismillah itu menunjukkan terhadap akidah 50. Nah, makanya makna ba itu adalah bikana makana wa biyakunu mayakun. Bi bukan ba, tapi ba diidopatkan kepada ya
mutakalim bi olehku karena sesuatu perkara yang sudah terjadi, artinya maujudat. Berarti past tense, sesuatu perkara yang sudah terjadi olehku. Wabi yakunu ma yakunu. Dan sesuatu perkara yang belum terjadi itu pun dikehendaki oleh Allah. Makanya berbicara tentang ba'lafad bismillah itu tentang maujudat mumkinat. Maujudat itu perkara anu geus aya. Seperti orang. Ya guys, aya. Manusia itu sebelum ada tiada, diadakan oleh yang ada. Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Gecrot lahir ke alam dunia ya. Berarti orang menjadi perkara maujudat ku saha eta? Ku Allah Subhanahu. Atau perkara anu mumkinat, sesuatu perkara anu rek diayakeun eta ge sami ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh mangsalam tahun 2025 bakal boga duit 1 miliar. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Santriat bakal balaleunghar, santriin bakal baleunghar tahun 2025. Itu kan belum terjadi. Ketika terjadi maka itu dinamakan barang dan itu semua oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, Ar-Rahman, lafaz Ar-Rahman itu war-Rahmanu makhuzun minar rahmat. Lafaz Rahman itu menangga mustaq tina lafaz rahmat. Artinya apa? Kasih sayang. Non rahmat riqatun fil qalbi taqtadi at-tafadul wal ihsan. Jadi joro-joina hate make hayang mere kealusan. Gitu Mang Peri make hayang mere baso ka sandriat. Tuh, kealusan lah ya. Kealusan. Nah, apabila riqah atau rahmat diisnadkeun dinisbatkeun ke Allah, maka itu tidak boleh. Karena berbicara rahmat itu berbicara hati, sementara Allah tidak ada hati. Maka ini dinamakan dengan majaz mursal. Min itlaqi sabab wa irdatil musabab fayakunu majazan mursalan tabayan min itlaqi sabab wa irdatil musabab. Paham? Nah, Ar-Rahman al-mun'im bijalail ni'am, Ar-Rahim al-mun'im bidaqo ikiha. Jadi nomor nikmat saha Gusti Allah. Jadi berbicara tentang bismillah itu adalah kalimat yang luar biasa, tidak ada tandingan. Al-Quran dikumpulkan pada surah Al-Baqarah, Al-Baqarah dikumpulkan pada Al-Fatihah, Al-Fatihah dikumpulkan pada lafaz bis. Makanya nanti di akhirat akan ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Mim itu nama Muhammad. Di situ keluar air sumberan. Dari lafaz Bismillahirrahmanirrahim dikumpulkan pada lafaz ba, lafaz bis yang maknanya bikana makan wa biyakunu mayakunu. Nah, ilmu tauhid ini dinamakan dengan ilmu kalam. Makanya kalau di fakultas-fakultas itu suka ada namanya ilmu kalam. Di dalamnya berbicara tentang tauhid. Ilmu kalam. Kenapa ilmu tauhid dinamakan ilmu kalam? Nah, berarti ini dinamakan mimbabi tasmiyatil juz'i ilal kulli, memberikan sebuah nama partikular secara parsial, sementara ilmu kalam itu adalah bagian daripada ilmu tauhid. Ayeuna ngaranan tauhid ku ilmu kalam, ngaranan juz'i ku ngaran kulli ku juz'i. Mantap. Ini juga disebut bab min tasmiyatil juz'i ila kulli, majaz mursal min itlaqil juj wa irad min itlaqil juj wa irdatil kul min itlaqil kul wa irdatil juj.
Alaku majaz mursal. Antara musabah dan musabah itu alakona goer musabahah. Majaz mursal. Beda dengan majaz isti'arah. Antara musabah dan musabah itu ada titik persamaan. Contoh, Jaidun ka'asadin, ariki jaid seperti macan. Tuh. Ayat titik depan situ. Ayat jihad jame. Jaidun ka'asad, ariki jaid seperti macan. Dina pada naon? Bijami saja ikul dina pada gagahna. Antara gagah saja titik depan si. Ki jaid gagah, macan oke gagah. Paham? Dan tasbih balik diayakeun musabah jeung musabah be dibong wajah sibi jeung ada tasbihna ke. Kemudian lapad alhamdulillah. Alhamdu alif lam nu aya lapad alhamdu itu bisa dijadikan alif lam lil jinsi. Makana logatna kieu alhamdu tawi jenis puji kang papat lamna lil milki hikulillahi milik kadawe Allah. Bisa gitu. Bisa kieu alhamdu tawi sakabe puji kang papat ikulillahi tertangtu kadawe Allah. Alif lam lil istiqraq lam lil tahsis. Alil milki atau wali tahsis bisa beda-beda. Alhamdu itu kedudukan sebagai mubtada. Alhamdu atau disebut dalam ilmu balaghah dinamakan musnad ilaih. Mubtada itu wajib bacana harus ropa. Alamat ropanya domah dhair. Kumaha cek kafiana? Mubtada zaidun wa azirun khabar. Alhamdu asluhu hamdun ala wazni fa'lun elalna azabna elatna pasoro alhamdu ala wazni al-fa'lu katalar alhamdu asluhu hamdun ala wazni fa'lun elalna hazafala kahazabna ngabuang tanun elatna lisababi wujudi al pasoro alhamdu ala wazni al-fa'lu. Resta alhamdu kamu ditinjau secara aturan ilmu tauhid, alhamdu itu berbicara tentang puji, yang dimana puji itu ada 4. Keseluruhan secara parsial, puji itu ada 4. Pertama dinamakan puji qadim yakni Allah memuji kepada zatnya sendiri. Seperti la ilaha illa ana, tidak ada Tuhan terkecuali aku. Asalnya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali. Artinya la ilaha la wujuda illa ana, tidak ada yang ada terkecuali. La wujuda illa ana, tidak ada yang ada terkecuali aku. Artinya la ana illa ana, tidak ada aku terkecuali aku. Allah memuji zat sendiri. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan terkecuali aku. Itu dinamakan puji qadim. Yang kedua ada puji qadim li hadis. Allah memuji kepada hamba seperti memuji kesabaran Nabi Ayub. Itu dinamakan puji qadim li hadis. Yang ketiga dinamakan hadis li qadim. Puji hadis li qadim yana mujina makhluk ka Allah. Seperti kita mengucapkan alhamdulillah wa syukru lillah, muji ke Allah subhanahu wa ta'ala. Itu puji qadim li hadis, dari makhluk ke atasan itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang keempat hadis li hadis, mujinya makhluk kepada makhluk. Jadi makhluk muji ke makhluk. Bang Rijama meni ganteng, fitnah deh. Bang Rizki mah meni ganteng. Muji lain. Muji dari makhluk ke makhluk. Nah, pada hakikat
puji yang 4 itu, baik puji qadim lil qadim, qadim lil hadis, hadis lil qadim, hadis lil hadis, itu semuanya muji kepada zat Allah Subhanahu secara hakikat. Paham? Seperti itu. Kemudian al-munfarid bil ijad. Allah Subhanahu wa taala ngageureun sifat anu eta sifatnya nyorangan kana naon, bil ijad, nyorangan kana ngaijadkeun jeung ngaidamkeun kana barang mungkin. Kan urang ieu barang mungkin anu diijadkeun, diibrojkeun, diadakan. Sebenarnya kita tidak ada. Betul? Kita ini diadakan oleh yang ada, yaitu Allah Subhanahu. Maka sesuatu perkara yang adanya didahului oleh tiada, maka perkara itu sama saja tidak ada. Jadi orang teh sebenarnya mah sakur-sakur perkara anu ayana heula, maka eta perkara dianggap eueuh. Al-munfarid bil ijad, nyorangan dina ngaijadkeun jeung ngaidamkeun. Aya orang geus diijadkeun ku Allah, lahir ke alam dunia, kemudian dimaotkeun. Nah, eta dinamakan diidamkeun, dieuweukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi seluruh sesuatu perkara yang ada di dunia itu semua oleh diijadkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rek perkara anu khair ataupun anu syar, rek nu alus atau anu goreng, eta kabeh ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya dina sarana al-munfarid bil ijad ay allazi ikhtassa bi ijadil asya ikhtiyariha wa dirariha khairiha wa syariha. Tuh. Segala sesuatu perkara anu geus ditangtukeun ku Allah Subhanahu wa taala, baik anu perkara ikhtiar. Ikhtiar itu perkara anu disengaja. Seperti mana disengaja? Seperti lihat santrin tuh. Lengan aden tuh. Ini disengaja tuh. Disengaja. Nah, walaupun disengaja kieu, tapi tetap ieu diijadkeun ku Allah Subhanahu, diibrojkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Baik nu ikhtiar, aw liddirariha atawa nu iddiror. Seperti mana iddiror? Seperti tidak disengaja tabrakan, disoledak. Orang naik karena kenteng, guliti geblug. Disengaja tuh. Ente sengaja. Cing mana ti soledat. Disengaja tuh. Teu disengaja. Orang mah arek labuh labuh moal. Orang mah cilaka moal hayang ngajak gitu. Berarti itu dinamakan tiror, baik yang disengaja ataupun yang tidak disengaja, itu kabeh ku Allah Subhanahu wa taala diijadkeun. Kumaha lamun perkara anu goreng mah tadi geus ku Allah. Sebab Allah kasifatan-kasifat salbiah wahdaniyat fil af'al, sorangan dina ngaijadkeun tanpa ada intervensi makhluk manapun, kabeh ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha lamun misalkan kagorengan seperti jinah, apakah dinisbatkeun ke Allah? Kurang maksiat, apakah kudu dinisbatkeun ke Allah? Cek di dia. Wa in kana la yajuzu nisbatu syari ilahi ta'ala illa fi maqami ta'lim. Jadi nisbat maksiat anu buruk-buruk pokona nama jinah punten, maka eta ulah dinisbatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Illa fi maqami ta'lim, terkecuali dina maqam taklim. Contoh orang jinah, nauzubillah summa nauzu zina, ieu kusaha bisa zina kieu? Secara hakikat mah ku Allah Subhanahu wa taala, tapi teu meunang ngaisnadkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Maka min hasanatin pamin Allah, wa maka min sayyatin pamin nafsik. Lamun aya kahalusan ti Allah, lamun kagorengan ti urang sendiri. Nah, awas tah ngalahkeun Allah. Gitu. Sebab naon? Sebab orang diberi kemampuan ku Allah Subhanahu. Dari kemampuan inilah kan kita diberi kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang sesuai dengan kemampuan. Artinya kita mempunyai kemampuan, ada kudroh hadisah, dan kemampuan inilah yang bisa membedakan antara hak dan yang batil. Maka atas inilah kita akan bisa masuk surga atau
neraka. Paham? Tapi kalamihi isyaratun ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah wahdaniyat fil afal. Tah ieu pendapat ahli sunnah wal jamaah. Walaupun ayeuna urang dikendalikeun ku Allah, tapi urang diberi kudrah hadis ku Allah Subhanahu wa taala bisa membedakan antara hak dan yang batil, diberi kekuasaan. Bener teu? Tapi selain itu daripada aya ieu ikhtiar. Selain percaya terhadap takdir tapi aya ieu ikhtiar. Beda jeung Mu'tazilah. Tuh, waradun li mazhabil Mu'tazilati min annal abda yakhluqu af'alul ikhtiyariyah. Jadi Mu'tazilah mah nolak. Oh, tidak bisa. Annal abda yakhluqu af'alul ikhtiyar. Sesungguhnya seorang hamba atau makhluk bisa menciptakan sesuatu perkara itu atas kehendak dia pribadi, tidak ada intervensi Tuhan di situ. Itu Mu'tazilah. Contoh, Mang Peri bisa nyieun kapal, pesawat. Habibi bisa bikin pesawat. Nah, perspektif Mu'tazilah, paradigma ulama Mu'tazilah itu mengatakan bahwa ini ada kehendak saya pribadi, tidak ada urusannya, tidak ada intervensi Tuhan. Jadi Allah mah ngan saukur ngalahirkeun urang ka alam dunia beres, geus kitu mah Allah lepas tangan, teu ikut campur intervensi. Nah, ini adalah akidah yang sesat. Akidah Mu'tazilah Qadariyah teh dipencetus oleh Muasil bin Ato. Sesat. Lamun kitu mah, nah eta Mu'tazilah. Jadi wal ijadu wa ibrazul mungkin minal adam ilal wujud. Oh sarawae. Eta Mu'tazilah. Aya Jabariyah mah percaya terhadap takdir. Tapi keseluruhan. Bilapun saya maksiat, bilapun saya zina, bilapun saya mencuri, itu karena itu sudah takdir Allah. Jabar, terpaksa. Kenapa kamu zina? Saya ini terpaksa zina. Diijadkan oleh Allah. Eta salah. Jadi nu bener mah ahli sunnah wal jamaah percaya akan takdir, tetapi menyadari bahwa di diri manusia ada kemampuan untuk membedakan mana hak dan yang batil. Sudah diturunkan Al-Quran sebagai pedoman hidup. Paham? Nah, makanya jamaah teh nu diirodahkeun tapi diparentahkeun, ya'muru wa yuridu, diparentahkeun jeung diirodahkeun. Eta ku Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi ya'muru wa la yuridu, Allah memerintahkan tapi Allah tidak mengirodahkan. Ada lagi wa yuridu wa la ya'muru, Allah mengirodahkan tapi Allah tidak memerintahkan. Ada lagi wa la ya'muru wa la yuridu, Allah tidak mengirodahkan, Allah tidak memerintahkan. Dapat dipahami? Nah, sekelumit. Nah, daripada lapad al-munfarid bil ijad. Nah, ini berbicara masih muqaddimah. Al-munfarid bil ijad itu berarti masuk ke dalam wahdaniyat bil af'al, irada dan kudrat Allah. Irada Allah, kudrat Allah ta'alluq kana sakabe mumkinul wujud. Anu tanjiji hadis anu soluhi qadim kudrat Allah. Kabeh diijadkeun jeung diidamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di situ ada intervensi Tuhan terhadap kita. Makanya salah besar lamun aya jalma bisa menciptakan sesuatu perkara tetapi di situ tidak ada intervensi Tuhan, salah. Salah besar. Jadi pada hakikatnya seluruh itu sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Geus aya juklisna di akhirat. Jodoh, pati, bahagia, cilaka geus aya. Irada Allah, kudrat Allah anu ta'alluqna kana sakabe mumkinul wujud, anu tanjiji hadis soluhi qadim. Itu kabeh geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu jalma bakal beunghar bakal henteu geus aya takdirna Allah. Geus aya garis besarna. Kullu fi kitabim mubin. Kul nayata menurut ilmu mati dinamakan kul jame, artinya kulu pardin min aprol awali milallah, kabeh
alam dunia kabeh geus naon ditakdirkeun ku Allah Subhanahu geus aya garisna. Urang beunghar geus aya garisna teu kudu sieun. Tidak boleh takut besok kita tidak makan, tidak boleh, berarti keyakinan masih lemah. Santri, aduh kapan orang membangun, kapan orang menikah, kapan orang bikin pondok, kapan bikin rumah. Jangan berpikir ke sana terlalu jauh. Hari ini kita ngaji wirid cukup sakitu ke bakal ditempatkan ku Allah Subhanahu. Asalkan keyakinan tanamkan dalam jiwa. Dapat dipahami? Kurang lebih seperti itu. Jadi terkadang manusia itu sangat heran mengejar sesuatu perkara yang belum ada jaminan, tetapi yang belum dijamin mereka tinggalkan. Seperti dunia, ini sudah ada jaminan, sudah ada jam sakieu, tahun sakieu, bulan sakieu, hari ieu bakal menang duit 500 juta, alhamdulillah. Eta geus aya tulis-tulisna di ditu, di Lauhil Mahfuz. Pasti terjadi, mau mungkin sesuatu perkara anu diiradahkeun ku Allah itu pasti terjadi terhadap kudrat Allah. Kabeh nu aya di dunia geus diiradahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya kabeh geus diiradahkeun. Makanya kalau ada bahasa kita kebetulan, kebenaran, orang ka pelabuhan papanggih jeung dosen, eta bahasa kebenaran teh kudu diklarifikasi. Tidak ada bahasa kebetulan dalam pan tauhid. Karena semua sudah diiradahkan oleh Allah Subhanahu. Terkadang dosen-dosen juga mengatakan kebenaran, kebetulan hari ini saya Pak teh salah. Emang geus diiradahkeun ku Allah. Bener teh? Nah, gitu. Eta kata-kata menyebabkan kekufuran sebenarnya mah. Persi Imam Ibnu Arabi dan Imam Sanusi. Oh, makanya cek Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi mah lamun aya jalma teu ngarti kana pan ilmu tauhid, teu ngarti kana dalil, maka hulud binar neraka. Sieun teu? Jadi urang neraka kabeh ieu. Lamun teu ngarti kana tauhid. Tapi mayoritas paradigma jumhur ulama di tauhid henteu ari kufur mah ngan hukumna dosa gad. Dosa gad oge aya tiket karcis pikeun nasib kana neraka. Paham? Nah, kurang lebih seperti itu. Tinggal wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wallahu alam bisawab. Kedapelannya adena bade ngalayad. Wallahu alam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'alimin antarzuqana al-wasi'a wa antarzuqana amana subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya ya rabbi bil mustafa